Siap. Aduh. Ini ada apa emang rame-rame? Gambang kremeng, gambang kremeng, kampung orang berisik amat tuh. Hah? Berisik ya, Bang, ya? Ini berisik. Oh, saya lu kagak tahu di mari ada rame-rame ini. Oh, di mari ada rame-rame. Iya, Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagar kawat yang besi. Lu rombongan dari mana mau kemana? Kalau mau lewat itu permisi. Pakai permisi, Bang. Ya permisi. Ya udah, kita ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begitu kan cakep, banyak orang tua juga ini. Eh, Bang. Ah. Makan sekutang di pasar Jumat, Bang. Mampir dulu di Kramat Jati. Iya. Ayo datang dengan segala hormat, mohon diterima, Bang, dengan senang hati. Oh begitu? Iya, Bang. Yaudah kalau kita anda terima dengan senang hati. Abang majuan, Bang, biar kena kamera sih. Bang jatuh kelihatan. Oh gitu, Bang? Iya, Bang. Bang, beli sekuteng makan di rumah. Makan sekutengnya jangan ributan. Eh Bang, mau datang rame-rame, emang mau ngapain mau datang kemari? Mau nyari keributan? Eh, kagak, Bang, ayo mau ngadain acara Muharram, Bang. Muharram? Iya. Lu nggak tahu di sini udah ada yang punya acara? Udah ada, Bang. Udah ada. Eh, Bang, cucuk kuburan Cina, kuburan Islam, ayo ajiin, Bang. Biar kata itu ada acara, dia tetap MC yang bakal jadiin, Bang. Oh jadi MC ini mau jadiin? Iya, bakal jadiin di sini. Mau masuk kemari? Mau masuk? Eh kudu ada syarat-syarat nih, Bang. Pakai syarat, Bang. Pakai syarat. Lu mau makan aja ada syarat deh. Kudu nyedot nasi, pakai piring, ya kan kagak pakai kaki. Gitu. Pakai syarat, Bang. Syaratnya apa, Bang? Sebutin, Bang. Sanggup kagak? Pakai syarat. Sanggup. Kalau nggak sanggup lu pulang aja. Enggak, ngapain pulang? Pulang lu. Kagak mau dia. Kagak mau. Iya. Tetep keras hati. Keras Eh, Bang, hati, kalau gitu, Bang, kalau mau terbang kudu baca sholawat. Terbang ke awan lewat kampung satu. Eh abang kalau mau lewat kudu lawan dulu nih ahli punya palang pintu. Pakai di lawan, Bang. Palang pintu, bukan pagar kabupaten, ya kan? Ikut palang pintu, Bang. Palang pintu. Gua kirain palang kereta. Bukan. Gua mau lihat punya lo, Bang. Punya gue. Punya lo. Malu, Bang, udah di sini. Kembang kemana maksudnya? Oh, kembang kembang. Kamu mau lihat punya aku. Bahaya itu. Lo mau turun, kasih lihat. Nih, lo lihat. Pemain film horor. Horor? Iya. Jelangkung. Iya, Bang, lu tunjukin lah, lu mainan. Nanti. Ngapa lagi ini ribut apa ya kameranya? Saya tunjukin. Kagak jadi. Jadi, Bang. Kenapa? Sakit perut. Gua takut benar. Badannya gede banget. Kasih lihat, kembangnya aja. Eh musik. Musik. Dah, dikit aja, Bang. Tadi nyontek. Dah, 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 dah. Dah. Ntar di rumah terusin. Mau ngapain? Dia. Iya. Ondel Eh, itu palang pintu lo, Bang. Palang pintu gue. Kirain kan somai Tegal Barang. Buset dah. Lu bunyi palang pintu kagak? Gua punya. Mana? Eh, bawa ketok aja. Oh ini palang pintu. Sengaja sering aja. Eh Bang, pergi ke Setu mau beli garam. Pergi ke Depok mancing gurame. Ini muka palang pintu kan kadang serem. Kagak naik gaplok bisa kencing di celana. Eh, Bang, kancil makan 100, Bang. Kecil-kecil bininya 100. Eh, Bang, pergi ke taman. Eh, jalan-jalan pergi ke taman. Terus? Di taman nih beli sate. Ah. Udah berapa banyak jagoan yang lawan? Ini dia jurus andalannya. Oh jurus andalannya? Wah, mainnya galak, memetang dia nih. Udah. Buset, boleh juga. Ntar nyontek. Eh Bang, pukul keromong pakai besi uliran, ulirannya dikencengin. Lu kalau ngomong pakai pikiran, kalau bang hidung lu gua kencingin. Buset. Ngeri banget. Nah, berani kagak? Boleh, Bang. Eh, Bang, iya, Bang. Kok ame-ame nasi goreng ke mengkudu, Bang. Nah, Kita itu. Tepuk tangan rame coba kita adu, Bang. Ayo. Lawan lah. Jadi ini bang yang ulang gue nih, Bang. Iya. Ini bang ulang gue, Bang. Bang. Ini bakwan dikasih pisau. Eh, tungguin, tungguin, tungguin. Gua minta tolong lu, Bang. Nih, pindahin sama dikit. Bakwan pisau, Bang. Ya, ya udah. Bang, ini palang pintu terakhir. Kalau lo bisa rubuhin, lo boleh masuk. Gitu. Ih. Bang, bakwan dikasih pisang makan sendirian rasanya manis. Jawara kecil gini lepasan, gue sentil juga nangis. Buset. Bang, kancil bukan sembarang kancil, kancil cerdas ngalahin buaya. Walaupun badan ayah kecil, Bang, mantan ayah lu namanya. Ih, lo tahu gak? Mantan majikan. Oh. Udah dah, kelarin urusannya. Buset, Bang, santai dulu, Bang. Hari-hari warnanya hitam. Ya Bang, ya terbentuknya dari rahim. Daripada kita berantem, mending kita jaga silaturahim. Ya udah bayang aja, Bang. Iya, Bang. Lu bohongin gua, katanya silaturahim, lu berantem juga. Emang mukanya ngeselin, tapukin. Gua punya jagoan lagu-laguan apa ini ya? Ini lu pasang lagi. Set. Ayo lu pasang lagi. Galak juga lo kayak ikan cupang. Ayo maju lu. Eh, eh. Terus. Gila, eh. Masuk, masuk, masuk. Bang, segini. Oh masa gua yang menang ini? Gua timpuk juga nih. Sarung. Aduh, gua kata pulang-pulang lah. Ada ongkos kagak? Eh, Dul. Maju. Maju. Oh nih, Kang Petang mau maju. Buset, gua kata ada layangan di sini. Kagak ada. Kenapa nih? Masih aja. Eh, Cerme. Ini Bang yang melawan gue, Bang. Iya, Bang. Ya, nggak tega gue, Bang. Emang kenapa, Bang? Bang, pergi ke pasar beli mentega. Pulang nih ketemu Yayang. Gua nggak tega, malah udah peyang. Eh, buset lu pegang, Bang. Ayo, peyang. Ini peyang nih. Ya. Itu bukan peyang bang, abangnya salah tutur, pitak. Eh, Bang, bentar lagi bulan Maulid. Sorry. Kelewatan. Eh, Bang, bentar lagi bulan Maulid. Bulan Maulid yang ngelarang tikar. Eh, Bang, lu jangan suka tidur masjid lantaran lu suka ngiler. Nah, lu. Eh, Bang. Pakai gerawang jadi bekicot. Gerawang ini banyak lu. Lu nggak usah banyak bacot, mending kita banyak. Oh. Musik. Nih, kayu jemuran siapa di bawah ya? Gua bingung. Oh. Baik-baik lu bang. Kenapa banget nih, bokong nih. Wah, gila. Udah dua, ya kan? Pulang, dah, pulang. Pulang, pulang. Nggak jadi. Pulang, pulang dah. Pulang nih, acara udah ada yang punya. Ah, masih berkeras juga. Masih berkeras. Kagak, Bang. Batu dasar lu. Bukan, Bang. Terus apa lagi? Jagoan gua minum hatimu. Iya, elah. Tadi udah nyarap belum? Ada lagi? Lo, Ada lagi, Bang. Oh, ada lagi. lo bener. Bibir hajar, bibir, bibir. Coba. Dia bukan lawan lo bang, lawan lo gue bang. Lo ngaku orang Betawi bang. Lo punya pantun apaan bang kalau lo orang Betawi bang? Nih lo dengerin pantun gue bang. Bang beli jamu dibawa pulang jamu Cine terkena lampu. Dia punya jurus bisa hilang, tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Bang, nih lo dengerin apaan bang? Bang dari Pulau Gebang ambil Cibitung. Terus sih, Bawa sawit pakai pikulan. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitung. Aku Betawi kalau bisa pukulan. Buset, boleh juga bang pantun lo bang. Nih lo dengerin nih bang pantun lo bang. Bang naik perahu mencari buaya, ketemunya ikan mujair. Cakep. Abang nggak tahu siapa saya. Ayo punya ilmu bisa jawab di air. Ikan, ikan. Itik bang. Bang, hewan dulu dinosaurus. Burung merak terbang ke angin. Jangan sampai ayah jalanin jurus. Gunung Salak bisa dipindahin. Buset bang, serem banget bang lu bang ya. Nih bang, gue punya pantun lagi nih bang. Aduh, Bang, tung tung alang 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 dimakan belalang. Cakep. Lu jangan banyak bilang, badan lu ketendang, pale lu kemasukin butang. Oh, gue masih ada satu lagi. Apaan tuh bang? Bang, belara kayu jati, belara kita dicapus. Terusin. Bergerak lu mati, nggak bergerak lu mampus. Aduh. Bang, terang tang tang, tring ting ting, trung tung tung. Lu nantang dia banting jadi lutung. Lu, bye bye lu, ya kan? Ayo bang. Oh, awas lu terus. Nih, bang. Dia pakai pecinya nih. Awas. Gila. Oh, nah ini terus monyet sama dong. Hati. Terusin. Ya. Tak burutin. Jambak bang, jambak bang, jambak. Udah. Wah, oh. Tenang lagi kan pulang. Hah? Udah, pulang. Lagi lagi. Ini kayak orang sini. Orang sini kali ini dia nih. Oh, canggih. Eh lah, tengah tengir aja, on. Lu masih nantangin bang? Boleh. Lu berani bang? Lu berani sama gua bang? Oh, alah. Lu tambahin satu lagi. Apa lagi? Ayo deh bang, mulai deh bang, daripada banyak bacot. Musik. Oh. Oh. Aduh, malu dah gue. Hei, gimana ini? Pulang bang, pulang bang. Malu gue kalah, pulang Eh. pulang. Pulang. Malu gue kalah, pulang. Lo kalah, eh gue yang pulang. Aduh, lu malu-maluin gue aja. Ada lagi nggak nih? Nggak ada lagi? Udah nih. Oh nih, lu ada lagi. Udah nih, nggak ada lagi. Nggak ada lagi nih, nggak ada lagi. Sudah. Ada satu lagi. Gila, gue menang banyak kalahnya menantu orang. Nah, jadi mau masuk juga nih. Oh, no, no. Masuk dah. Apa lagi? Ini putih, putih, putih. Bang ada mangga bukan sembarang mangga, ada aci tolong petikin. Bang, gue bangga bukan sembarang mangga. Ada lagi ngomong. Lu dong, diam aja sih lu. Lu kayak pengking pojoknya. Nah, lawan gue siapa, Bang? Lawan gue yang mana? Aki-aki, aki-aki. Hah? Aki-aki. Yang nih? Ah, nggak tega. Yang nih? Ah, enggak ah. Yang nih? Ya elah. Lah yang nih, Bang. Eh, Bang, gue punya pantun buat lo, Bang. Pantun bang, tenang jangan rame. Bang jalan-jalan ke Ambarawa perginya beli kue lapis. Gue akuin baju lo ke Jawara, tapi sayang tampang lo kayak Teletubbies. Nah, gue lawan lah. Musik. Satu. Majis. Awas tuh kalah ya. Enggak, maksudnya yang banyak. Banyak. Habisin, Bang. Tuh. Bang Dul, hajar Bang Dul. Tak, se. Gimana bang? Hah? Maaf deh bang, ini sebenarnya bukan anak silat, Apaan? anak semip. Lo lihat tuh pakaiannya, putih hitam, Putih, Iya, makanya kalah, wajar. Mau PKL? Iya. Aduh, jadi gimana nih bang? Ya udah bang. Ah, udah nih. Boleh masuk juga MC-nya? Iya. Kakak bawa itu. Bang, ada mangga bukan sembarang mangga dipetik aci, tolong dia dialap-alap. Bang, ayo bangga bukan sembarang bangga. Ini emang MC yang udah diharap-harapin. Alhamdulillah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, yuk.